Ырӑ вӑхӑт тӗлне пултӑр, хаклӑ кураканӑмӑрсем. Эфирта тӗплӗ калаҫу. Паян пирӗн студи хӑни, тӗпчевҫӗ, истори наукисен тухтӑрӗ, профессор Геннадий Тафаев. Геннадий Ильич, сывлӑх сунатӑп. Тавтапуҫ. Акӑ нумай пулмасть, январӗн 18-мӗшӗнче Василий Дмитриев 90 ҫул тултарнӑ май наци библиотекинче пӗрремӗш хут Дмитриев вулавӗсем иртрӗҫ. Ҫакӑн ҫинчен тӗплӗнрех каласа парсан питӗ кӑмӑллӑ пулмаллаччӗ. Эпир тӗрӗссипе каласан, пӗлтерех шутланӑччӗ ҫав чтени теппӗр ӗнтӗ. Дмитриев чтени теппӗр вырӑсла. Октябрӗнче калаҫнӑччӗ университетра, хамӑр университетра. Вара кафедрӑра пирӗн отечество региональный истори пек ҫав кафедра калаҫса татӑлтӑмӑр та деканӗ пирӗн доцент тепӗр Комлев Игорь Геннадьевич вара каларӗ, мӗншӗн тесен Василий Дмитриевича хисеплет. Пирӗн тӗрӗссипе каласан, кашни историк, краевед, писатель, поэт, драматург та Василий Дмитриевича хисеплеҫҫӗ. Вот. Вара шутларӑмӑр январьте тума. Мӗншӗн университетра тумарӑмӑр? Мӗншӗн тесен халь сесси пырать, экзаменсем пыраҫҫӗ. Нумайӑш преподавательсем урӑх ӗҫлеҫҫӗ ӗнтӗ. Теприсем студентсем та ҫук, экзаменсемпе мӗн тӑваҫҫӗ. Ҫакӑн пек пухма кашнине вӗҫ зала май ҫук. Мӗншӗн тесен учебный процесс тетпӗр. Вара шутларӑмӑр хамӑр кунта наци библиотекаре. Мӗншӗн тесен планра та ҫакӑнтахчӗ. Вара январьте 18-мӗшӗнче эпир тӗл пултӑмӑр. Тӗрӗссипе каласан, ӗнтӗ хӑш-пӗрисем вӑрҫма пуҫлаҫҫӗ. Ну, пултараҫҫӗ тесе шутлап. Пӗлеҫҫӗ те, мӗншӗн тесен вуннӑмӗшӗнче январӗнче пӗлтӗр пӗр ҫул калла нумайӑш пӗр 200 ҫын ытла пулчӗ. Василий Дмитриевич вилнӗ тӑприсенче пултӑмӑр. Эпир хамӑр та ҫавӑн пекех пултӑмӑр унта, калаҫрӑмӑр. Шел пулин те, ҫулталӑк каялла вӑл пирӗнтен уйрӑлса кайрӗ. Уйрӑлса кайрӗ. Ҫав. Шӑп хӑйӗн ҫуралнӑ кунӗ умӗн ҫапла. Ҫавӑн пек ҫуралнӑ ӗнтӗ Василий Дмитриевич 11 январӗнче ҫуралнӑ. Ҫавӑнпа эпир ӗнтӗ палӑртрӑмӑр та кайран та ӗнтӗ резолюци илнӗ чухне кашни виҫҫӗмӗш шӑматкун виҫҫӗмӗш шӑматкун. Кашни ҫул 14-мӗш, 15-мӗш, 16-мӗш и малалла та ҫавӑн пек ӗнтӗ ҫулсенче пулать ӗнтӗ ҫавӑн пек Дмитриевский чтени тӑватпӑр тесе. Кам Апла пулсассӑн эпир ӑна йӑла-йӗркене кӗртетпӗр. Вот ҫавӑн пек тӑвасшӑн. Эсир пӗлетӗр-ҫке ӗнтӗ мӗн Волковский чтени теҫҫӗ, кайран Смирновский чтени теҫҫӗ. Вот, кайран Арсентьевский чтение теҫҫӗ. Вот, вара эпир шутларӑмӑр Дмитриевский чтение. Хӑш-пӗрисем если интернета уҫсан, унта пур Дмитриевский чтение, о, ӗнтӗ христианский чтение теҫҫӗ. Христианский Дмитриевский чтение. А пирӗн хамӑрӑн чӑвашӑн, академикӑн. Ӗнтӗ пулать академик лартма пулать унта, но эпир лартрӑмӑр вара первые, пӗрремӗшӗнче Дмитриевский чтенинче вӑламаллинче пулать. Ҫавӑн пек чӑвашла? Ҫапла. Ҫак Дмитриев вулавне камсем хутшӑнчӗҫ-ха? Тӗрӗссипе каласан... Мӗн сӳтсе яврӗҫ-ха унта? Эпир шутланӑччӗ сахал ҫын килет тесе. Мӗншӗн тесен историксем пирӗн сахал, краеведсем питех мар, писательсем питех мар, драматургсем питех мар. Чӑвашӑн пӗр миллион та 500 пине ӗнтӗ шутланӑччӗ сахал килӗш. Тӗрӗссипе каласан, ҫав пӳлӗм пачӗҫ, питӗ-питӗ лайӑх пӳлӗм, экран унта, вӗҫех, телевизор, аппаратурин те пур, пресс-центр теҫҫӗ. Вот. Пресс-центрта вара 50 ҫын патне пулчӗ. Аран-аран тӗрӗссипе каласан, мӗнсене, пукансене, пукансене урӑх мӗннинчен килтӗмӗр. Вара вырнаҫрӑмӑр, лайӑх, илемлӗ пулчӗ. Ученӑйсем ӗнтӗ тӗпчевҫӗсем килчӗҫ, писательсем килчӗҫ, поэтсем килчӗҫ, краеведсем нумай килчӗҫ, артистсем килчӗҫ. Геннадий Ильич, ҫак вулавра мӗн сӳтсе яврӗҫ-ха? Эпир ӗнтӗ тӗрӗссипе каласан, чӗре макрать пирӗн. Хитре мар каламан те, ну, чӗре ну, макрать. Мӗншӗн тесен питӗ нумай проблемӑсен. Пӗринчен ӗнтӗ историне те халӑх манса каять. Ирттерес хӑш чухне шутлап, пӗр 90% ӗнтӗ халӑх тӗрӗссипе каласан ҫамрӑксем хӑйӗн историне пӗлмеҫҫӗ, чӑваш, пӑлхар-чӑваш историне пӗлмеҫҫӗ. Ку хурлӑхлӑ япала. Ҫавӑн пирки те калаҫрӑмӑр. Тепӗр ӗнтӗ драматургсем. Ҫав историпе, пӑлхар историпе ҫырмаҫҫӗ. Кун пирки те калаҫрӑмӑр. Писательсем, поэтсем ҫав темӑпа, пӑлхар истори темипе питех ӗҫлемеҫҫӗ. Кам тӗрӗссипе каласан, вот килчӗ. Паллӑ. Ӗнтӗ историксенчен пӗр вунӑ ҫын профессорсем килчӗҫ. Университетсенчен килчӗҫ, лайӑх. Вот. Ҫамрӑксем килчӗҫ. Вот хӑш чухне шутлатпӑр эпир чӑваша питех, чӑваш историпе питех ҫамрӑксем ӗҫлес килмест хӑш хӑш чухне пӑхатпӑр та ҫамрӑк еннелле туртӑнать ҫамрӑк историксем. Но килчӗ Сергей Щербаков. Халь ҫамрӑк кандидат наук теппӗр ӗнтӗ. Питӗ ӑслӑ, хӑш чухне калаҫҫӗ, нестандартное мышление теҫҫӗ ҫавӑн пек. Тӑрӑшуллӑ. Тӑрӑшуллӑ ӗҫлекен, тапалашакан ҫамрӑк ача килчӗ. Тата ҫамрӑксенчен ӗнтӗ килчӗ Чибис. Ку пӗр вӑтӑрта ӗнтӗ, 30 иктрӗ пуль ӗнтӗ, о шутланать ӗнтӗ ученик теппӗр ӗнтӗ. Василий Дмитриевичӗн питӗ ҫавӑ тӗрӗс ӑслӑ каларӗ. Вара куллянса каласа кӑтартрӗ ӗнтӗ ун пекки. Вот ҫамрӑксенчен теприсем ӗнтӗ Сараев килчӗ Андрей, ҫамрӑк историку, халь малалла хӳтӗлемелле. Новый ӗнтӗ Новый Чебоксарска теп ҫӗн Чебоксарск Шупашкарта пурӑнать. Вот. И ҫамрӑксенчен урӑх ӗнтӗ килмерӗҫ. А ваттисенчен нумай. Геннадий Ильич, ҫак вулавра эсир паллах ӗнтӗ йышӑнусем те тунӑ. Вот мӗнле йышӑнусем турӑр-ха? Эпир ӗнтӗ мӗншӗн тесен вилнӗ хыҫҫӑн тӗрӗссипе каласан, вот мӗн пирӗн пулнӑ ӗнтӗ встреча теппӗр. Вара ун чухне ҫав эп хам та каларӑм, ӗнтӗ пирӗн Шупашкарта пулмалла урам. Академика. Василий да. Димитриев ячӗпе урам. ячӗпе хисепленсе тӑракан урам. Ҫавӑн пек, или проспект. Тата эпир мӗн шутларӑмӑр, полное собрание сочинений ҫавӑн пек кӑларма. Мӗншӗн тесен питӗ нумай ходсем, библиотеки питӗ вӑйлӑ, нумай ходсем прям ҫакӑн пек пачкӑсем юлчӗҫ. Ара ҫавӑн пекки тата шутларӑмӑр мӗн пирки ҫак чтени те пӗрӗнте ҫав вот Дмитриевские чтение кашни ҫул ирттермелли пирки. Ҫавӑн пирки вара каларӑм-ҫке, кашни шӑматкун, виҫҫӗмӗш шӑматкун январьте эпир вара тепӗр ҫул та, тепӗр ҫул та, тепӗр ҫул та тӗл пулатпӑр. Геннадий Ильич пирӗн уйӑрнӑ вӑхӑт вӗҫленсе пырать. Ҫавӑнпа та сирӗн пирӗн телекуравҫӑсене мӗн сӑнас килет-ха? Эп ӗнтӗ мӗн каласшӑн, хамӑр историне юратас пать. Кашни чӑваш-и, вырӑс-и, ну, эп чӑвашсем пирки каласшӑн, мӗншӗн тесен эпир историне хамӑр таптасан те, хамӑр пӗлмесен, хамӑр пӗтеппӗр. Тӗрӗссипе каласан ҫавӑнпа халӑха каласшӑн. Мана миллионӗпе те кураҫҫӗ, илтеҫҫӗ. Чӑваш историне хисеплес пать, юратас пать, пӗр-пӗрне чӑвашсем пулӑшас пать. Вот ҫакӑн пек кӗнекесем эп кӑлартӑм. Вот тӗрӗссипе каласан, патшалӑх та тӗрӗссипе каласан пулӑшмасть. Вот ку ӗнтӗ хурлӑхлӑ. Халь ҫӗнни кӑлартӑмӑр. Ку Василий Дмитриевичпа пӗрле фальсификация истории волжско-болгарской цивилизации. А кунта предисловинче те Василий Дмитриевич хӑй ҫырчӗ, рецензине хӑй та ҫырчӗ, хӑй ҫырчӗ. Акӑ, ак ҫакӑн пек ӗнтӗ акӑ предисловие, заключенинче те вӗҫех хӑй Василий Дмитриевич ҫырчӗ. Ҫакӑн пек тапалашатпӑр, ӗҫлетпӗр. Василий Дмитриевич ҫакнашкал кӗнеке тухасса пӗлнӗ. Пӗлнӗ, пӗлнӗ, рецензисем хӑйсем ҫырчӗ. Кӑлартӑмӑр истори, культура болгар чувашского народа. Ку Игнатьева килӗшрӗ. Ну, Геннадий Ильич, питӗ пысӑк тав хӑвӑр вӑхӑта шеллемесӗр пирӗн пата килнӗшӗн. Тавтапуҫ. Хисеплӗ телекуравҫӑсем, эфирта тӗплӗ калаҫу пулчӗ. Пирӗн студи хӑни вара историк, профессор Геннадий Тафаев пулчӗ. Эфирта тепре тӗл пуличчен чипер юлар.